A poˍ ehˉ kawˇ maˬ teˇ maˬ k'oꞈ hk'ai ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na gaˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, shu kuˉ g'aꞈ leh aˉ caˇ hkeh hk'oˆ k'ai ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Yawˇ chi awˬ cheuˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'aw hk'e awˬ k'ai kaꞈ, shu kaꞈ nyi gaˇ ve ceˇ, mawˬ gaˇ ve naˉ. Yawˇ cheuˬ jaˇ ve pa taw leh shu kaꞈ mawˬ gaˇ ve naˉ. Hk'e te leh, yawˇ chi awˬ aˉ caˇ hkeh hk'oˆ awˬ shu kuˉ g'aꞈ leh, teˇ hpawˇ chehˇ a ve teˇ hpawˇ g'aꞈ k'ai maˍ piˇ ceˇ k'o, teˇ hpawˇ chehˇ a ve teˇ hpawˇ g'aꞈ k'ai maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu kaꞈ laꞈ sheh hta leh, Oˇ, cheuˬ jaˇ law, cheuˬ jaˇ law tehꞈ k'oˆ ve ceˇ a shu kaꞈ. Oˇ hk'e te leh, teˇ nyi hk'e gaˬ leh, a shu ngaˬ hk'awꞈ nawˉ ciˇ gaˇ kaꞈ ciˇ la k'oˆ ceˇ, hkiꞈ la k'oˆ naˉ le. Ngaˬ hk'awꞈ nawˉ hkiꞈ gaˇ kaꞈ hkiꞈ la tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ hkiꞈ maˇ haˆ ceˇ. Hk'e te leh, yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ law ceˇ le. Ngaˬ hkiꞈ a k'oˆ ceˇ, yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve chi a hk'a dehꞈ ca nyi nyi ve chi a, yaˇ paˍ ehˉ chi a, yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ hpehꞈ ve law ceˇ. Yaˇ paˍ ehˉ chi k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ htaˇ, Ngaˬ pa chi hk'e te laˬ ve maw jaˇ-oˬ ve, ngaˬ yawˇ htaꞈ yonˍ g'a jaˇ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Ve teˇ hpaˍ, ngaˬ awˬ ngaˬ pa yonˍ g'a ve yoˬ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma ma yonˍ yeˬ chehˇ le. G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te puiˉ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui hk'aˬ ma ma yonˍ chehˇ le. Dawˇ nyi sheˍ le, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ hk'aˬ ma cawˬ chehˇ le. Chi ve htaꞈ henˇ yuˬ ve yoˬ.